Con mi madre está durmiendo. Ya es la hora de la cena. Como sabéis, tengo que comer marrón, pero mi madre está durmiendo en la cama, que no me deja hacer más. Pero nada de nada. Así que vamos a asustarla. Ay, estoy cansado. ¿Qué? Ya es casi la hora de la cena. Ahora voy, espera. Pero ¿cómo se calientan las judías esas? No es caliente, ya está en un cuezo. ¿En un cazo? Sí. Vale, pues voy calentándolo. Bueno, vamos a ver. Un cazo, dice ella. Y yo si no lo pongo con esto, se me va a doler. Bueno, vamos a ver. Chicos, ahí está. Os preguntaréis por qué a veces hablo así, a veces hablo en español y a veces hablo en cubano. Pues porque tengo sangre de eso y se me va la voz. Pues una cosa, llega que me acostumbro y hablo así. Vamos a coger la judía. La judía. Que no sé ni dónde están. A ver, esperad que os cojo. No sé ni dónde está la judía. Hijo, lo coloco a toda mi madre, toda mi madre, toda mi madre. Claro, pues yo ahora no sé dónde está. Y no me puedo hacer la cena. Tampoco estará, ¿no? No, tampoco, hijo. ¿Dónde estará?